ʻIa ora na e maeva. 19e leçon, heiva, qu'on peut traduire par le divertissement. ʻIa ʻorihia te mau ʻori papaʻā, ʻaita Rea e taʻata mataʻitaʻi. ʻA Rea te ʻaparema e te ʻōteʻa, e ʻia te fare teata i te taʻata. ʻIa tāua i haere i te teata, i haere ai ʻoia e Peremoni. I tōna hoʻiraʻa mai nā te taiʻa, noa atu tōna roiroi, ʻua haere ʻoia i te haʻapiʻiraʻa hīmene. Tei te fare ʻoia ʻa faʻaroʻo ai i te tarava a te pāpara. A tō pāpara. Tē hoe nei tō tautira i te vaʻa mai, tei haʻapiʻihia ia rātou. Nō reira e roaʻa pinepine ai te rē ia Vera. Grammaire. Quand et lorsque se traduisent normalement par ʻia, mais d'autres tournures peuvent être utilisées. Ainsi, le nom verbal a la forme possessive. Par exemple, i tōna hoʻiraʻa mai, à son retour, lorsqu'il est revenu. La locution ʻa, m, m, ai traduit également pendant que. Notez que ʻia peut également avoir la signification de si. Par exemple, ʻia ʻamu ʻoe i te ʻāpara, e pohe ʻoe. Si tu manges la pomme, tu mourras. Dans la dernière phrase, le mot Vera, qui n'est utilisé que dans certains cas, comme l'équivalent de rātou. Vocabulaire. Te ʻori, la danse. ʻAparema. ʻŌteʻa. Tarava. Hīmene. Pātiafa. Faʻatitiʻauraʻa vaʻa. Faʻatitiʻauraʻa puaʻhorofenua. Teata taʻata ora. Teata. Pereʻapi. Pererau. On se voit la semaine prochaine pour la 20e leçon. Nānā!